ऐक्यं येन विरच्यते हरतनौ दम्भावपुम्भावयोः रेखा यत्कचसीम्नि शेखरदशान्नैषाकरी गाहते औन्नत्यं परमेति येन स महान्मेनासखः सानुमान् कम्पातीरविहारिणा सशरणास्तेनैव धाम्ना वयम्. Aikyam yena, aikyam yena, because of Sandhi Anuswara changes to the nasal of ya. Virachyate, haratanau is a compound word. Dambhava pumbhavayoho is a compound word, both bhasa mahapranaha. Rekha kha mahapranaha. Yat kachasimni is a compound word. Shekhara dasham is a compound word, kha mahapranaha. Naishakari is a compound word. Shekhara dashan naishakari, because of Sandhi Anuswara changes to another. Gahate aikyam yena virachyate haratanau dambhava pumbhavayoho rekha yat kachasimni shekhara dashan naishakari gahate. Aunatyam param eti parameti yena saha, visarga is dropped because of Sandhi. Mahan menasakhaha is a compound word, khas mahapranaha, visarga changes to su there. Sanuman, menasakhas sanuman, because of Sandhi. Kampatira viharina is a compound word. Sasharanaha, visarga changes to su there. Tena, sasharanastena, because of Sandhi. Eva, tenaiva, because of Sandhi. Dhamna dhamaha pranaha vayam. Aunatyam parameti yena sa mahan menasakhas sanuman kampatira viharina sasharanastenaiva dhamna vayam. Aikyam yena virachyate haratanau dambhava pumbhavayoho rekhayat kachasim nishekhara naishakari gahate aunatyam parameti yena samahan menasakhas sanuman kampatira viharina sasharanastenaiva dhamna vayam. Akshnoscha stanayoshriya shravanayor baahvoscha moolam sprishanna उत्तंसेन मुखेन च प्रतिदिनं दृह्यन् पयोजन्मने माधुर्येण गिराङ्गतेन मृदुना हंसाङ्गनां ह्रेपयन् काञ्चीसीम्नि चकास्ति कोऽपि कवितासन्तानबीजाङ्कुरः. अक्ष्णोः विसर्ग changes to shu there. च अक्ष्णोश्च because of Sandhi. स्तनयोः visarga changes to shu there. Shriya, stanayo shriya, because of Sandhi. Shravanayoho, visarga changes to repha. Baahvoho, shravanayor baahvoho, because of Sandhi. Visarga changes to shu there. Cha, baahvoscha, because of Sandhi. Moolam sprishan. Uttamsena mukhena khamaha pranaha cha pratidinam druhyan. Pratidinan druhyan, because of Sandhi Anuswara changes to another. Payojanmane is a compound word. Akshnoscha stanayoshriya shravanayor baahvoscha moolam sprishan uttamsena mukhena cha pratidinan druhyan payojanmane. Madhuryena dhas mahapranaha giram gatena girangatena, because of Sandhi. Anuswara changes to nga there. Mriduna hamsanganam is a compound word. Hrepayan kanchi simni is a compound word. Chakasti kaha api kopi, because of Sandhi. Kavita santana bijankuraha is a compound word. Madhuryena girangatena mriduna hamsanganam hrepayan काञ्चीसीम्नि चकास्ति कोऽपि कविता सन्तानबीजाङ्कुरः. अक्ष्णोश्च स्तनयोः श्रिया श्रवणयोर्बाह्वोश्च मूलं स्पृशन् उत्तंसेन मुखेन च प्रतिदिनं द्रुह्यन् पयो जन्मने। माधुर्येण गिराङ्गतेन मृदुना हंसाङ्गनां ह्रेपयन् काञ्चीसीम्नि च कास्ति कोऽपि कविता सन्तानबीजाङ्कुरः।